og fattaði seinna meir var að tölvunarfræði er svo mikil blanda, þú veist, hún er svo mikil starffræði og list saman. Og sérstaklega fyrir mér út að ég elska tungumál, þú veist, bara alls konar tungumál hefur alltaf gert það og list og starffræði, alveg smá. Þannig að tölvunarfræðin blandar því öllu saman. Þannig að þó að sem námsbrautir í iðn- og tæknifræðideild séu ólíkar, þá er alltaf það sameiginlegt að hugvit og verkvit kemur saman. Þannig upphafi fá nemendur alltaf sterkan og fræðilegan grunn, þar sem þið meðal annars læra að reikna og hanna og uppfylla þær kröfur sem eru gerðar, og þið nýtir svo þessi fræði í hagnýtt verkefni. Svo bara strax á fyrsta árinu small allt einhvern veginn og ég fekk þessa sömu tilfinningu og ég fekk sem krakki í dóstýrikerfinu. Mér fannst allt svo spennandi. Mér finnst verkfræði mjög áhugavert fag og við lærum rosalega mikið að tækla raunveruleg vandamál. Þannig að endilega bara svona víkka þekkingun ykkar og ekki vera föst í ykkur einu. Bara þú veist, aðeins að horfa svona út fyrir kassan og sjá hvað þið geti gert. Þannig að tölvunarfræðin er líka fullkomin út að hún er svo mikil, það er svo mikið í boði, það er svo mikið í gangi. Og þú getur meira sér bara að skapa þína eigin grein. Eftir þetta nám, þá eru margir valmöguleikar, það sem er svo gott við hérna, þetta námið mitt, að þú getur farið að vinna þér inn hjá hvaða fyrirtæki sem er. Þú farið í banka, spítala, tæknifyrirtæki og þú getur verið að forrita, verið að stjórna verkefnum, verið að hanna, forrit, upp. Það er rauninni, þú getur farið erlendis, stór fyrirtæki þar, einmitt, Google, Apple, Amazon. Það eru svo margt í boði sem er virkilega skemmtilegt. Ástæðan fyrir að ég held að það sé æðislegt fyrir stelpur á þessum aldri að læra hvernig þær geta búið til leiki eða að læra hvað er á bak við einhvern hugbúnað er að ég held að það geti veitt þeim gríðarlega mikinn innblástur til þess að skapa sjálfar og hjálpa þeim að fatta að bara heimurinn miklu stærri heldur en þær sjálfar. Í rekstrarverkfræðinni lærir maður fjármál fyrirtækja, rekstur, birðastýringu, vöruþróun og margt fleira. Allt eitthvað sem hefur nýst mér vel í rekstrunum og oftar en ekki nota ég raunveruleg dæmi úr ræktuninni í skólaverkefni. Þú veist, fólk fattar kannski ekki alveg hvernig það er að kóða út af því að það er allt öðruvísi að vera að gera það heldur en að vera að horfa á eitthvað að gera það. Við fáum, þú veist, að prófa eitthvað svona, einhver vél sem ég hef aldrei prófað áður, þvæsi vél. Ég er ekki alveg ennþá viss hvað hann gerir en þú veist, þetta er mjög skemmtilegt, þú veist, maður er að læra að búa til einhvern hlut, þú veist, ég hanna hlut og svo bý ég hann til á sem stað og það er geggjað. Ef það er eitt sem ég hef lært, þá er það líklegast helst það að stundum það maður bara ráðast á hlutina og byrja þó maður viti ekkert hvað maður er að gera.